Hola, hola chicos, me estáis preguntando cómo se hace el pueblo perfecto. Bueno, aquí está. Os voy a dejar unos minutos, ¿vale? 30, ¿vale? No quiero. Yo no tengo, yo lo estoy haciendo, ¿vale? Bueno, es una aplicación que me he descargado. Pero el bolsillo, ya sabéis. QR. Tu cobertura el numeriento. Esto podéis pararlo, ¿vale? Ponerlo pausa y ya leerlo tranquilo, ¿vale? Bueno, ya. Está Latino. Bueno, esto ya poneme en los comentarios. Adiós. Bueno, ya. Vale. Voy a dejar esto, ¿vale? Bueno, chicos. Y el último. Bueno, chicos, aquí va a terminar el vídeo, ¿vale? Bueno, adiós a todos, espero que haya gustado. Bueno, adiós a todos.